Chitariki n'ikomi na isano nemo omotienyi noyo gatano na gatato omwaka noyo bwe chirubere emerongo ebere na etano oyomo. Omwancho omo rigereria rinde nokwegena mbuya orande onsi asore na ogokwanirie nabo egokwarigani oyore amang'ana amaya y'ekionga chinsa inye chia bono botuko erieta riane Cyrus Nyakunde ase ensemo eria omonyererio nigo are Wilson Makori nagosabire tosikare. Gochaka ekionga chinsenyi nigo togochaka chiburaburu nigo chiaba chikwenekigwa ase omochie omobe ase ekaunti y'Homa-Bay neye magega y'ababwatani b'ekiombe kia Linda Mwananchi bakoragwa n'omoseneta bw'ekaunti ya Nairobi Edwin Sifuna Bakorete ara ase ekaunti eyio buna enchera eyemo y'okorua okobori gochia ase abananchi b'ensemo eyio kobabwatisia. Abarai abwo nigo barigia chinchera chionsi chi'okweneki buna ngoikerana bare ase omochie omobe, buna enchera eyemo y'okweneki buna abananchi b'ensemo eyio banyarire bagokwanerwa ase okobaa okoboko chingaki chi'ense ya Kenya egenderete kweroberia ase obochori bonene bw'omwaka ogocha. Tonyore oroboti rwa ase enchera y'ogoikerana. Emeroberio y'obosombi nigo yaba kegotenena ase omochie o Mabei, neye magega ye chipara ase ekaunti eyio chiaba chigosiekwa, buna enchera eyemo y'ogotanga ababwatani ba Linda Mwananchi gokora etaro ase ekaunti eyio. Abasau baba bagotumekwa gosieka epara eyio nigo babwate aya bagokwana. Pali tumesimama tumesimama kwa barabara roundabout yenye haiko hata Siaya, na tunaambia Orengo huko Homa Bay akikuja ajipange na ajue kwamba Homa Bay ndio ODM ndio bedroom ya broad base. Hapa ndio party inapiga tolo tolo. We are learned and we know what we are doing. If you know what we are doing, we want to talk to Babu Orengo and Sifuna. Please, if you come here, do it peacefully. Usikuje hapa unatusi gavana wetu. Moria y'abarai abwo mbaba bagoikerana ase omochie bw'Homa-Bay, buna enchera eyemo y'okogenderera korwa okobori gochia ase abananchi abwo kobabwatisia. Nigo baba bakogikeria obotumiki obobe bw'abasae buna abauni, egento kegenderete koirera obosari komentekana mono aiga ime y'ense. Chingaki echio nigo bamomochie omogavana bw'ecounty ya Homa-Bay Gladys Wanga Ase ogotumeka bobe abasae b'ogosieka chipaara. Hapa Sindo leo tumefika, tuliambiwa tutafika kwa sababu ya magoons, lakini tunataka tuambie magoons ya kwamba the power of the people is stronger than the people in power. Na ndio sababu ninaambia watu wa Nyandiwa, nyinyi ni watu wazuri, mmekataa ubepari wa yule mama gavana amejaribu kufunga mabarabara, mkasema lazima tuingie hapa. Tumefika, hatujafika? Ekero ekiabarai abwo nigo bagenderera koria eira y'ogoteba buna eganga yabo enene, na okweneki buna nkorwanera bare omwananchi bw'okonyora gwa inse eria anyore obokoreri obuya korwa ase eserekari. Kenya is one nation under one constitution and we are going to make sure that Kenya gets to the future that it deserves. Harambee! Watu wa Homa Bay nawaambia asante sana kwa kutupa heshima. Tumefika hapa, we are fighting for you, we want to change our country. Raila told us we must Kenya, make Kenya a better country. William Ruto, wacha nikuambie tu, hawa wananchi wanataka afya saa hii, afya nzuri wakati huu, sio 2060. Wanataka watoto wao wasome vizuri wakati huu, sio 2060. Tuwe tayari kumtuma nyumbani. Ase ensemo yaye omoseneta bw'ecounty ya Nairobi Edwin Sifuna nigo agendereria komochia oborai bw'omorai bw'ense omosike William Ruto ase aboria abananchi b'ensemo eyio kobabwatisia eri koreta amonchereri y'oborai. William Ruto lazima awache kuua vijana wetu. Polisi walikuja hapa Homa Bay wakachukua kijana anaitwa Albert Ojwang wakampeleka Nairobi kwa sababu ya kupost kitu kwa Facebook, wakampiga wakamuua ndani ya cell pale Central Police. Koripoteria Getembe, rieta riane Cyrus Nyakundi. Abanyanyimbo ime y'omochie o Kiambu nigo babekire ebiara abasacha batato nyuma y'ogotokana ebinto bibe ebio baibete korwa ase enka eyemo na ase abamenyi b'ensemo eyio baakire mbuya mono gochia ase omosiesi o Kiambu Police Station amo nabanyanyimbo ase okoimokia egetambokero kia bwango. Abakagerwa abwo nigo barakigwe ase ekegambero ekenene gia Kisii rituko ria nkio Jumatatu. Oro Sosthene Ombati, erinde morwane. Community Policing Vice Chairman Nyamwara Sub-Location. Rituko ria rero ntwaboka ekemaambia, twagenda ase abankwana bachia bagatagora enyomba bakaiba ebirogo, na ebitanda, na echimatress, twanyara kobabwata, twarikabire ebinto ebi bionsi ase baonetie, twabirigirie, ebimo biatoka nya kenyambi, ebinde biatoka igaa keumbu keumbu market, twabirikabire twabikire ase polisi. Nabo toika ase abasigari, batobwat ntwabwaterana nabarabwo, twagenda twarikaba ebinto ebi twabireta na egari ya abasigari, twabikire polisi igaa. Igo togoteba iga, abanto baminto, toteme gokwanera abana baito, ase eng'encho engaki ya bono iga yabeire embe, abana bachakire koiba abana bare abake lakini bare abaibi. Bono buna abana twabwata, abana abake, omwana atarabwata nonya egetamburisho lakini are omoibi omokong'u, naende omotindi, oyomo twatigerete totaraikera lakini nkomoikera tore mokaye ntwamobwata twamobeka ime, oyio oneirie. Igo bono ntogendererete na operation eyio, naende togosaba iga, toteme gokwanera abana baito ase bare, tomanye ng'a ng'aki togokonya esituation ya abana baito. Engaki eye bono yabeire embe, oboharibu bwabuchire iga Keumbu. Bono ase eng'encho omosiasi o Keumbu iga iga, oikire ang'e naintwe, kobwaterana tore, na omonto omoronge ase ogokora egasi. Tiga tobwaterane, na abasigari bacha Keumbu abageni, tobwaterane tokore egasi tokonye Keumbu yaito. Abamura aba bono barorekanire polisi aa, yaba iga baraba abamura abaibi, ebinto mbire abang'e ba baise bakabuna bakaiba of late. Oyomo naro ororo, oyio naagete ebicha okorokwa sobere sobere mosobeti bw'omogambi Barake, omogambi Ronald Barake. Omoisia oyo, erieta riaye iga akorokwa Esira, Esira nickname Toto. Nkomorigia inde, naye mba mbanyiberete mpaka ekwerende yane emota, emota ya eshapukata, iga ara egati yaba iga. Omogambi Ronald namanyete sobo. Naende namanyete ise, nagambire na ise, namotebirie bandigerie ebinto biane ebi'omoisia oyio aibete, tindochi gose esitebu nkobere taken. Bono iga goikera bono ngosaba, omogambi ambwatisi, omoisia oyo atoke, bandetere ebinto biane, ekiagera narikabire ebinto binde, natamete ne esha emota ya esabukata yane, nare konachera chiombe chiane obonyansi. Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Bogeka Kitutu Chache North ase ekaunti ya Kisii nigo ere neki bakogokera amagega y'okoagacherwa enyomba na omoseneta omochore Esio Kinyure. Eye magega y'okomenya ase obotaka na ogotwerwa ase egeka bono ase bono bagokera egetambo keria ekio. Gokwana chingaki echi boigo nigo bakwanire ogosemeria kwabo gochia mumatuko bosio na ogosemerwa kw'obogima oboyia ase enyomba enyio. Omorikito Daniel Ontiri Norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Jane Bosibori Haraka, omoboraka korwa iga ase ekenyoro kia Bogeka Gesoni ekegotoka ase ebunge ya Kitutu Chache South ase ekaunti ya Kisii, nigo ase egeka bono abeire kamenyerete obogima obokong'u bw'ogotwerwa nyomba, okoborwa ase agiya akorara na endagera korwa chingaki chi'ogokwa kw'omogaka oye. Emiaka ikomi na etano yaetire, na omogano oye bw'obogima nigo onchoreria rituko ria rero. Magega y'okoagachera enyomba eye iga buna obokonyi goetera ase omoroberio bwe chinyomba gose shelter program, inse ya abisi y'omoseneta omochore omosike Essie Okenyuri Nyaituga. Obokong'u bwane igo mborire enyomba, enyomba mbwate iga egotwa nonya ase ngouta timbwati. Enyomba mbwate igo ngotwerwa, konya ebirengererio biachire are, bono ee nkorwara omobere omogima yaani tindi konyara nonya na ogotara, ee ngotara namora nse. Bono buna naroche efundi yachete egapima, igo nasubogete yaani tindarwara korwa erio. Mpaka bono iga mbuya ande. Ase obwagachi bwachagete amatuko ane aetire, goika okobekwa kw'amabati na okoomwa rituko ria rero. Bosibori nigo bono are nekia kogokera, ne chingaki echio okwanire ogosemeria kwaye ase obogima. Omwesimigwa one Esther Okenyuri, gaki enamosabeire amaya kianda gia ikomi, anya koba oo, Nyasae amoe chinguru, ne chisemi na obong'aini, agenderere buna agendererete iga. Egere gaki abe gagokonya ababuraka bande. Ase ensemo ende nyetuga nigo akwanera omokia oye ase ogosiira na gosiria obotaka ase ebinyoro goetera ase okobwaterana nabobwatani ao ao, goteba buna nare nogosemeria gusii ne chigonchoreria gochia ase amatuko are bosio. Nagokire sana korora buna omoerio oye omong'ina Jane ngochia are konyora ase akorara atari gotwerwa. Eri nere amenye buna abanto bande. Ekero twataarete aiga abwo magega, nigo twanyorete omong'ina oyo kamenyete enyomba ensinini mono, naende nigo arenge gotwerwa embura, amenyete ase obokendu obonene. Korende rero Nyasae bwanchire twamoagacheire enyomba yaerire, nabeire nomogoko omonge ase engencho abanyakenyoro bagokeire omoroberio oyo bw'okoagachera abanto baito bare nokogania okonene chinyomba. Inche buna omoseneta omochore timbwati kegancha kende gionsi gi'eserekari buna abarai baminto baakeire chikura, korende egasi eye enke nkonyara gokora nigo nkweriserera akabesa gake korwa ase omosaara one, nabeke esaro ime, erio gosegeta chisemi amo namagenderero ase ebinyoro biaito. Nkorobotire egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii ritere nengorokwo Daniel Ontiri. Okobori nigo kwabekire ase abarandi be chikanisa na abarai be chidini gosabera ense ya Kenya mono chingaki echi iga amaberero a gesiasa agendete gokina bosio bw'obochori obonene. Okwana ase ekanisa ya Itabago LCK ime ye ward ya Machoge Basi ase ebunge ya Bomachoge Chache ekaunti ya Kisii, Omo-MC bw'eward eyio Jeremia Ongeri nigo chingaki chiaborire abarai abwo be chidini giatanana na siasa eria korwa ribaga ase abananchi gochora abarai b'okogania kwabo Ase ongeri boigo ayakwana ayaiga chingaki chi'omoyega bw'ogosangereria ogosiira kw'amagacho ase ekanisa eyio, omoyega boigoikeranwa nabarai ao gati yabo Delphine Bwari. Egepindi eke tokogenda onye egepindi nkero ogosaba tokore siasa y'omorembe ase machoge basi engaki ya 2027. Inche egepindi eke mwarorire ngokora siasa nanya gotara na guni ende yonsi neba na amatanga neba na ekanisa igo ngotara na abanto abaronge tokorigia chikura tokorandia omorembe. Nare gosaba abaraiya bonsi pi bakorigia chikura, ebe nobo-MCA, ebe nobojumbe, ebe nobogavana, tiga torigie chikura ase enchera endonge, oyogotangasa omorai, sobe ng'a ase akorwa machoge basi ntogoteba tokorere egasi gaki. Ekanisa siasa yachakire gosoa ekanisa ime. Rero iga abapastor, na abarisia, na abateneneri b'ekanisa abande, tari mang'ana atararuterana, bachakire goesoyia ase siasa. Bono siasa eye igo ore ekanisa, ore omopastor, ore omorisia, naye otakeire gotenenera ekemaene na gokora amasabo. Oresoe siasa ime, oburukane nabanasiasa ekenyoro nkero gaki, ekenyoro nkero gaki. Ase ekanisa mobe imara mochisimamie ili tuweze kuleta amani wakati kipindi ya 2027. Abana baito chinyaroka, abana bagotigongwa. Abang'ina makori ayaito takari maya, amakori aya togoetuma abana bagoeta gochia roche, omunyama narochire ogotarera abana baito amakori ime. Igo nkorwana tore chisegi chiria, nainwe abang'ina gaki genkonya korwana korwa bunge, gwancha more monenere abana chinyaroka gaki. Ekerogo nkorigia 2027 nekerogo kia women representative. Inche gokwana esauti y'abasubati. Omorai bw'ekiama gia DCP oyo boigo orenge omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua iga esokire bene na kogikeria chiburaburu echio chiabachikoinekigwa ase ekaunti ya Homa Bay ase ababatani b'ekiombe kia Linda Mwananchi barenge gokora etaro. Gokwana chingaki ekerana ase ekanisa ya PCEA Gatunda ekaunti ya Kiambu, Gachagua nigo boigo amomochire omorai bw'ense ase ogosinywa gokora ebikorwa bia bouni ebio bigenderete komentekana mono aiga ime y'ense ya Kenya. Kenya imekuwa nchi ya wahuni, goons ndio wanavamia watu kila pahali. As we speak, Homa Bay saa hii ni kama Vietnam. Watu wanapigana huko, wanaumizana, wanauana na Ruto mwenyewe ndiye amepanga. Lala hapo Kisumu siku ya Alhamisi. Amepanga hiyo vita yote. Friday ametoka na ndege ameenda kujificha Dubai, watu wauane ndio asiulizwe. Hata hii tumepigwa Nakuru, yeye ndiye mwenye kupanga. Sasa tumekuwa nchi, rais mwenyewe ambaye alikula kiapo ya kulinda maisha ya Wakenya na mali yao mwenyewe ndio anapanga goons na polisi wanaangalia tu. Polisi karibu 95% wako nyuma ya Riggy G. Ile maneno yote Ruto anapanga wananiambia. Hapo pahali naitwa Bita. Huko Homa Bay. Naitwa Bita. Hapo Bita iko gang ya watu saba. Inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Hussein Sebo. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe, wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Rigiji wakija hapa wapigwe. Magari yetu imeharibiwa, wananchi wamejitokeza, wametulinda. Tumefika pahali naitwa Rongai. Ruto ameweka watu pahali naitwa Salga. Amesema Rigiji asifike Rongai, asiende kuongelesha Wakalenjin. Hatutaki achanue hii Wakalenjin, akiwachanua wataniletea shida. Hiyo maneno unaenda kutafuta watu hapo atiwaumize watu wetu, because Wakikuyu wamekataa kuumiza Wakikuyu wenzao. Be wise please. Why do you persecute your own community? Kwa nini unachukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yenu? Nauliza Wajaluo, saa ile Wakikuyu wamekataa kupika Wakikuyu wenzao, sasa anapatia Wajaluo pesa waumize Wajaluo, anapatia Otieno pesa aumize Ouma. Sasa wale Wajaluo wanaua Wajaluo wenzao kwa sababu Wakikuyu wameerevuka. Gokwana boigo chingaki echio Gachagua nigo amomochire omorai bw'ense omosike William Ruto ase okogenderera kw'omomochi oyo orenge omorai bw'ense Uhuru Kenyatta ase okogenderera gosi goteba buna nigo agendererete gosira abarai b'ensemo y'okoamereria eserekari ase ogoturubania oborai bwaye bosio bw'obochore bonene bw'omwaka ogocha. Gachagua nigo ateneine enchera eyemo omorai bw'ense agendererete kwebacha gotorwa amachibu gochia ase abananchi igoro y'oborai bwaye. Kweli mchungaji unalia, mambo ni ngumu kwa kila mtu, na ndio nimetoa 4 years of Ruto, he has done nothing, zero. Si ni kuharibu tu. Alisema atatuweka pesa kwa mfuko kuliko watuweke ile kidogo tulikuwa naye, akafanya nini? Na unajua, ukitaka kujua kama uchumi unaendelea vizuri, uliza mchungaji. Offering itakueleza vile uchumi unaendelea, because Wakristo wanapenda kutoa kwa Mungu, lakini kama hawana hawezi fanya nini? Ukiona offering imeenda chini, ujue uchumi umezorote. Sasa nimeona huyu waziri wa Ruto anaitwa Bandi ati expert, anasema ati uchumi unaendelea mzuri, ati watu wanakunywa soda zaidi. Najua hii watu wanatubeba ufala. Nikasema ile mambo 49 Ruto ameharibu, kuliko kujibu mimi ni matusi. Sasa Ruto anataka kututoa kwa hiyo debate, hataki iendelee, anajificha kupiga Uhuru Kenyatta, ndio Wakenya wasahau, tuanze kuongea mambo ya Uhuru Kenyatta. Mi nataka nikuambie William Ruto, nikiwa hapa Gatundu nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta bado letea wewe shida zile uko nazo, hizi shida umejiletea wewe mwenyewe. Sio Uhuru Kenyatta alikuambia uue watoto ya Gen Z, hakukuambia. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi imesimama. There was rule of law. Wewe you have suspended the rule of law. Wacha nikuambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu, polisi yote ni one term. Sasa utafanya nini? They are all in one term. Polisi wameenda one term kwa sababu moja, huyu Ruto anatuita wa kabila, ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine. Kongo ameingilia payslip ya kila mtu, amekata pesa ya SHA, ya NSSF, ya housing levy. Polisi wanaumia pia, wanalalamika kama Wakenya wengine. Polisi walikuwa na insurance mzuri sana, wakipata matatizo wanaenda wanatibiwa. Imeondolewa, amepelekwa kwa SHA. SHA haifanyi kazi. Ase oroboti orwo mwanche omorigereria tonyore omotima kw'omoke tokoirana ntogende nekiongo ase enchera y'oboikeranu. Nyota Dry Cleaners nigo bagosibia baringa na kobasia chianga chiao boikeranu. Ngosibia bare chisuti, chigown, Aye omoremi, amang'ana amaya nkaya, Ekampani ya Falcon nigo yakoreteire embusuro ye chibando engiya ya ETGM 401 eyio ekwama egati y'amatuko 90 goika amatuko 115 ka. Nebande egoichoria buya ase ekemba, na yaboa buya ase amasakara, na igo teri kogunda. Ebande eye iga teri koigwa borwaire, na teri kwama bichondo. Boigo nigo yakoreteire embusuro ye chibando engiya ya ETGM 601, eyio ekwama egati ya amatuko 125 goika amatuko 130. Nebande egoichoria buya ase ekemba, na yaboa buya ase amasakara, na igo teri kogunda. Ebande eye iga teri koigwa borwaire, na teri kwama bichondo. Boigo nigo babwate obwoyo buria bwa Kaino-Mezek, obwo bomentere NPK, amadini agokonya gotobia riraba riao. Oboyio boiga nigo bakobonia ase ebirengo bie chikiro 50 goika chikiro 52. Babwate boigo oboyio bwa top dressing bomanyekanete buna Kaino Plus S, obwo bogotobia riraba na komenta amadini, egento gekorera rigesa rigiya. Babwate boigo Kaino Plus Gromax, obwo bobwate potassium, Sulfur na calcium. Obuya obo nigo bogosarerwa bimeri binde bionsi buna bono, amatunda, echae, obori, ching'ende, chibando, emesie, ekahawa, egati ebimeri binde. Obuya obo nigo bogotoka ase ebirengo bie chikilo ikomi, 20 na 50. Enyorere aya onsi ase etuka ekonia ebinto bia mogondo ere ang'e nasore, gose ake esimi goetera ase enamba 0788 000028 gose 07. Karibu naende omwancho omorigereria. Morai b'ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nigo arure okoboria gochia ase abananchi kobeka omorembe chingaki chiga ense ya Kenya egenderete koiroberia ase obochori obonene bore bosio bw'omwaka bwe chilifu 2052. Gokwana chingaki ekerana ase ekanisa ya Redeemed ime ya Kithimani ekaunti ya Machakos. Omosike Kalonzo nigo agikeria chiburabwiro echio chiaba chikonekigwa ase ekaunti ya Homa Bay Chingaki ababatani b'ekiombe kia Linda Mwananchi bakorete are ase ekaunti eyio. We have some work to do. We have to say it as it is, Bishop, because your message is so relevant. Yet hapa tukizungumza, wenzetu ambao wanasema William Ruto afanye tu mhula mmoja, one term, wale wanaosema hivyo wamepigwa mawe ukiwa hapa ukihubiri because Linda Mwananchi team walikuwa naenda leo na some of them ni wabunge wetu kama Mheshimiwa Kimilu, mjumbe wa Kaiti, wamepigwa mawe heavily. Wanahabari makamera zao wameharibiwa, tukiwa hapa leo zimeharibiwa. Hawa sio magoon, hawa ni militias, na ambaye anahusika mamlaka ambayo amekabidhiwa na rais ambaye yuko kwa mamlakani sasa hivi anaitwa PS Omolo. Mimi nimezungumza hapo awali nikasema Bwana Omolo ajiondoe kwa kazi, kwa sababu mkubwa wake ana uwezo wa kumwondoa. Hatuwezi kuelekea, zimesalia siku 360 na ngapi? Because today is the 16th day. 358. 358 days. We're already in an election year. We cannot go to it this way. Ni wazi wanatafuta njia namna ya kuhakikisha uchaguzi hautakuwepo, lakini Wakenya hawatakubali. Na kwa hiyo tukiwa hapa wajue wazi, Wakenya hawatakubali siasa aina hii, na sio tu Wakenya peke yao, yeyote yule duniani kote anataka kuweka rasilimali yake ndio asaidie vijana wetu angalau wapate nafasi za kazi. Hawezi kuleta pesa zake kwa nchi ambayo kabla ya uchaguzi kufanyika akukaliki. So Bishop, remember the Beatitudes. The blessed are the peacemakers. What is the promise that God gave? Jesus himself. For they shall call the sons of God. Blessed are the peacemakers. Omoriki omonene bw'ekiombe ki'abakori emeremo Coach Francis Atwoli nigo esokire benena komomochia oyio orenge omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua ase okogenda komochia oborai bw'omorai bw'ense omosike William Ruto kera chingaki. Atwoli boigo nigo amochirie amabwatani b'ekiombe kia Linda Mwananchi chingaki bagenderete gokora etaro ase chinsemo oo aiga ime y'ense ya Kenya. We are telling Honorable Gachagua we respect him. He should be in a position to apologize to His Excellency the President. Na pia he should tone down. Mount Kenya yeye pia peke yake haiwezi kumfanya president. Ha? Mount Kenya 1992 alikataa Moi. Moi akarudi akatawala 10 years mpaka 2001. Kwa hivyo nataka kuambia ndugu zetu waje pamoja, wajiunge, wajue Kenya ni kubwa. We are one nation, one people, we must move together. Na I cannot get tired speaking the truth. Nilisema lazima ukitaka kuwa president lazima uwe na pesa. Hii ni obvious. Pesa ya ndoo ya soko ya kuchukua pesa kwa soko ya ndoo cannot make you even an MCA. Ha? Nilisema hivyo, wanasema atu mimi sina pesa mingi, lakini tena nilisema sio mimi nitatoa. Sema I can help you if you are serious you want to become a president. We must raise, we must be all inclusive. Watu yetu wote lazima wawe kwa hiyo msafara. Na hiyo siku bado, nasema hiyo siku bado. Na pia viongozi wetu wa Kibaluya nataka kuambia msijaribu kugawanyika nyinyi kwa wenyewe. Na mnaunga Ruto mkono. Usidanganye Ruto tunakuunga mkono na humpendi Musalia, humpendi Weta, humpendi Atwoli. Usijaribu kuleta kitu ya aina hiyo. Muje pamoja. Ruto anataka kuangalia nyuma aone kama sisi we are an entity. Tuko kitu kimoja. Ha? Siasa ya ubinafsi haina maana. Simba si ya kura, ni wingi wa watu. Sisi kama Wabaluya peke yetu hatuwezi kutoa president. Mwambie ndugu zetu, ni watoto wetu. Hii mambo ya euphoria yaje kuingia Trans Nzoia, yaje kuingia Bungoma. Sisi ni watoto wa mtu mmoja. Sisi sote tulitoka Congo Forest kama watoto wa mtu mmoja, tukakuja Uganda, tukatokea Uganda tukakuja. Abaraiya barabwatani be serikali ya broad based nigo bagendete komomochie oyo orenge omorai bw'ense Uhuru Kenyatta ase ekeri bagotenena nigo agendete kobaterana ababwatani b'ensemo y'okwamerera serikali. Chingaki chia abaraiya abwo nigo bamomochie omosikeri gati Gachagua ase okogenderera koraria esiasa chi'obogesu. Ukabila ni kitu mzuri kweli? Hebu tuseme kwa sauti, ukabila ni kitu mzuri? Mimi naombeni kwamba mambo ya ukabila, mimi nataka kusema ni mambo mabaya, mambo ambaye hatufai kujivunia. Tuone Kenya kama nchi ambaye ni nchi ambaye imetulea, itatulea na itatupatia watu wengine. Kisasa ndio hao vijana wako hapa, hawa wamama ambaye wako hapa, hawa wasichana ambaye wataolewa hapa, watoto wao wapate kusoma na waweze kusaidia Kenya vile huyu Badri anatusaidia kwa neno. Upige kura ndio uchague kiongozi ambaye unajua atakuja kumaliza hizo mambo ya, ya ukabila ambayo tumesema, kuleta amani katika jamii, kushikanisha watu wote na kuleta maendeleo. Siku ile mimi sitaki mama akamue ng'ombe. Siku ile ya ya, tunaenda tunaenda kupiga kura saa kumi ya usiku tuungane na nyinyi kwa kituo. They still have the heart of confusing the country because they think they have money, they have wealth, and they can confuse the society. So they are not retiring in peace and letting other people work. Hawakubali watu wengine wafanye kazi ambao Mungu amewapatia wafanyie binadamu katika nchi yetu. Wanataka tu kuweka fitina na kuweka watu wagongane na wapigane kila saa. Na mimi nataka kuomba ndugu yangu Uhuru Kenyatta. We want a country that once you have retired, once you have gotten an opportunity because you work under privilege of Kenyans and you have finished your job, please retire in peace, be a guardian, be an elder, and support other people to also work for this country called Kenya. The country is bigger than all of us, and there are many people who will come after even those who are in power today have served and have left. Please let the president who is serving currently deliver for his people. Let him finish his two term, and after that, God will give us another. Na goikera akabe omwancho omorigereri na goikera omoerio bw'amang'ana amaya y'ekionga chinsenyi chia bono botuko, erieta riane Cyrus Nyakunde ase ensemo y'omonyererio nigo arenge Wilson Makori, oyo naki chibicha namorio chire ase enchera y'oboikeranu nigo arenge DJ Agrippa nagosabire otware oborigereri naboigo obotuko bore obuya.